Nor, jiu daaih nyei lingh, jiu daaih nyei, jiu daaih. Naaiv lorqc ziouc liuz nor kouv. Naaiv hnoi cuotv yietc deix hnoi yie gorx yie mv zeiz, yie gorx daaih. Duqv jiem lorqc. Feix gorx tin dingh, suiv yiem mauz siem lorqc. Ong aac, weic jiex siem dorngh noic oc, nyei dingh nduoh yunh hungh, hoic suiv oc, cing oc, Buatc nor daaih zanc mbaeqc mbuo buatc naaiv. Zuqc lorz buatc, janx zuqc lorz buatc meih. Hello, a'hneiv laengz zingh camv oc, duqv buangh mbuo yietc zungv mienh muoz oc. Ih hnoi naaiv yie dorh mv buonv sou daaih taux mv jiex oc. Naaiv dorngx dorngx naaiv se yiem naaiv jiex ndau wuov Joux Gec nyei dorngx naaiv. Ziux diqv dien bun mv buonv sou duqv mienh muoz duqv buatc oc. Mv buonv sou naaiv gorngv yietc heuc ndau wuov yietc buonv horpc buonv sou. Ndau wuov mbuo nongc taux ndau wuov oc, ndorm muonz mbuo maaih dorn hlo ni oc, maaih juiv hlo, maaih juiv, maaih dorn maaih juiv, maaih kongx waac, sieqv fai dorn yaac nongc oc. Wuov mbuo qamv zuqc gan wuov lorz nqox lorz auv daaih bun gapv cai doic naaiv mbuo nongh mv buonv sou oc. Yietc buonv horpc bun sou daaih. Mbuo gan wuov mangc gapv douh goix puix mangc gaax ninh mbuo se zanc zoih haaix nyungc zoih oc, zanc zoih fai tuic zoih fai mangc gaax ninh mbuo setv haaix nyungc oc, mangc gaax ninh mbuo baaih haaix nyungc oc, baaih setv zuqc mbuo dauh mienh fai setv zuqc ong-gux naaiv buonv naaiv. Yietc buonv naaic horpc bun sou se yiem naaiv zunv oc. Mv buonv horpc bun sou naaiv se maaih ndau wuov 116 benv oc. 116 benv ninh se hoz daaih hnangv nor naaiv. Ih hnoi da'faanh jiex naaiv daaih nziaaux hlo gau lorqc naaiv, mv baac buatc gau ndaix ndaix naaiv. Ziouc diqv dien bun mienh muoz duqv buatc oc. Mv baac mienh muoz haaix dauh oix nongh heuc daaih bun yie gaax wuov Facebook oc, Văn Chản Zạo fai Ziouc Văn Chản naaiv oc. Fai wuov mienh muoz gaax wuov Zalo, gaax wuov Zalo gaax wuov oc, telephone 0339790614 nor oc. Laengz zingh camv oc mienh muoz aac. Siang-hnyangx siang-hnoi butv fuqv ndau nzoih duqv njien-youh oc. Ih hnoi ndau wuov naaiv ที่ 21 naaiv hnoi naaiv, naaiv faaux naaiv jiex nziaaux oc. Laengz zingh camv. Laengz zingh oc mbuo yietc zungv mienh muoz. Taux naaiv, taux naaiv jouh gih lorqc, zueiz naaiv ga'nziev gau lorqc, naaiv gau lorqc.